Warahmatullahi wabarakatuh. Yuk ikutin Bang Jack yuk, mau lihat film. No, ada yang hajat dari sana. Yuk jalan yuk. Jalannya ke mana nih, masih di pinggir-pinggir hutan nih kali ini. Tukang film udah datang nih tuh. Tukang film Ciseeng. Alatnya masih di jalan. Oh, alat masih jalan, Bang. Masih jalan alatnya. Ini abang siapa ya? Abang Rama. Abang Rama. Oh, dari mana, Bang? Dari Cibentang. Dari Cibentang. Oh iya. Yang ini abang siapa nih, Bang? Sanu. Bang Sanu. Dari mana, Bang? Dari Gunung Sindur. Oh, Gunung Sindur, dekat sama Cibentang ya. Oke, Bang. Makasih, Bang. Ntar masang ini, Bang ya. Iya, ntar. Oke, Bang. Makasih, Bang. Lagi bikin apa nih tukang film nih ya? Bang, lagi bikin apa, Bang? Bikin ini ntar nih buat Apa ya? ini. Apa? Tahu siksa. Oh, apa namanya, gubuk ya? Gubuk film. Tuh. Kita nggak kehujanan. Tuh biar nggak kehujanan, Bang ya. Iya, Bang. Mudah-mudahan sih nggak hujan, Bang. Bisa nggak kebus. Iya. Jaga. Oke, Bang, lanjut tuh, Bang. Oke, siap. Tuh, yang satu lagi megang ini. Si abang siapa nih yang ganteng nih? Biasa. Tuh. Rama. Bang Rama Oh, Bang Rama. Pegangin terus, Bang. yang punya sound RSF. Wah, mantap soundnya, Bang ya. Nih Bang Jack pengen tahu ntar nih sound RSF tuh kayak gimana nih suaranya nih. Tungguin sampai malam ya. Oke. Tuh. Film udah nyampe tuh, bro, tuh. Tuh si abang nih. Udah nyampe ya, Bang? Nyampe ini dari jauh. Dari jauh, Bang. Macet, Bang ya? Oh, tuh ini lagi masang apa nih? Masang saung, tuh, saung tempat Sultan ya, saung Sultan. Kreatif. Saung kreatif tuh. Kantong duit ntar kan ini amplop taruh sini. Iya. Nih alatnya nih, wah gila alatnya banyak juga ya, semobil tuh. Tuh, alatnya tuh semobil nih. Ini punya komunitas orang Ciseeng tuh. Tuh bajunya tuh, Ciseeng. Tuh. Dengan abang siapa nih, Bang? Bang Haris. Bang Haris nih tuh. Ini satu lagi Bang siapa, Bang? Sing partner. Wah, mantap Bang. Nih, Bang Mul. Masang ini dulu. Iya bro, kita tungguin dulu nih. Sampai masang layar nih belum tahu nih. Nih pemasangan apa nih? Layar raksasa. Wah. Injak-injak. Apa yang diinjak, Bang? Awas Bang, ketiban Bang. Nah, ini masangnya kayak gini nih, layar raksasa nih. Tuh bro. Oh gila ini. Gede banget Bang, ukurannya berapa nih Bang? 13 kali 6. Paling gede nih layar nih Bang nih. Layar paling gede nih bro nih. Tuh, kompak dia. Tarik-tarik nih. Ditarik-tarik bro. Wih, layar paling gede nih tuh. Layar paling gede bro. Habis masang layar nih. Bang, ayo makan dulu Bang. Ini tadi habis masang layar nih, sekarang suruh makan dulu nih. Yuk. Ikutin yuk, tukang film makan dulu nih. Tukang film makan. Kelihatan pinggirannya ini. Iya. Tuh. Ini tadi habis masang layar nih. Layar film tuh, makan dulu nih. Oke Bang, makan Bang tuh. Makan sore, ntar lain lagi malam. Udah sore, ntar nambah lagi Bang, lain Bang. Ada yang buat paginya nggak? Ada. Oh, tukang film pada makan nih. Makanan pinggiran. Ayo Bang, silakan Bang, silakan. Yuk makan kawannya. Oke Bang, biar banyak Bang, nasinya Bang. Mau makan Bang? Ayo Bang, makan Bang. Oh, makan dulu nih, tukang film pada makan dulu nih. Kayaknya tukang film makan, Bang Ik harus makan juga nih, lapar nih. Bukan utama itu. Bang Semi. Iya. Nih Bang Sem terakhir deh. Tuh. Nih Bang Jack nih dateng. Mantap Bang ya. Ada film Bang. Oh, tukang dagang nih. Sono Bang ya, sik sono Bang ya. Orang jauh. Oh, ini nih yang nonton nih. Tuh dari Jawa nih, si Mas nonton. Dari Jawa ke nyampe nonton. Tuh penontonnya tuh. Nih penontonnya nih. Tuh dadah dadah. Lagi nonton film Bu. Film apa nih Bu? Film apa yang ini belum mulai? Belum mulai, baru ekstra. Oke Bu, tungguin Bu. Ya, saya lihat dulu Bu nih. Iya. Tuh bro. Ini nih. Rajanya apa katanya nih? Tak bekerja sama dengan company, pasti diganggu sama penjahat-penjahat. Paling gede nih. Pemberontak-pemberontak yang senang kalau negeri ini terus kacau. Jadi kita Ah, mesti ini terus orangnya patroli nih. supaya negeri ini Nih Bang tenang Ciok nih, dan tukang banyak film juga nih. National Company. Bukan Nah, ini udah mulai nih film nih. Dan benda-bendanya semacam kamu. 500. Tapi rakyat tetap saja menderita. Bang, ketemu lagi nih Bang. Baru mulai nih Bang. Oh, yang lain pada kemana Bang? Pada ngopi di belakang. Oh, pada ngopi Bang. Film apa nih Bang? Film Pendekar, Corona. Oh iya. Yuk, lihat filmnya yuk. Oh bro. Atas nama hukum dan atas nama ratu, maka pelaksanaan hukuman gantung terhadap Banyak yang nonton tuh. Perampok yang bernama Gembong Wulung akan dilaksanakan sekarang juga. Oh, banyak yang nonton. Akan menjadi pelajaran bagi yang lain yang mencoba-coba. Banyak. Oke, makasih. Jangan lupa like, comment, subscribe, gratis. Dadah.